Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu audiénsia husi Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru, Ministru Finansas, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku iha Palásiu Prezidensiál Dili. Tersa-feira semana ne'e, Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães, akompañadu husi Ministru Finansas Rui Augusto Gomes no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku Joaquim Amaral, hasoru malu ho Xefe Estadu José Ramos Horta, hodi diskute kona-ba Timor nia futuru no dezenvolvimentu setór sira. Hafoin enkontru, Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães informa, durante enkontru ko'alia liu asuntu legál, jurídiku konstitusionál, ekonomia no finansas. Liuhusi enkontru semanál hato'o ona ba ita-nia Primeiru-Ministru, i atu reforsa liután iha parte tékniku nian, parte implementasaun nian, maka konvida ohin, ha'u rasik hanesan Ministru da Prezidénsia, señór Ministru Koordenadór, no señór Ministru das Finansas, para atu haree liu parte legál, jurídiku konstitusionál nian, parte ekonomia nian, no parte finansas nian, para ita bele iha sinerjia. Entaun, sinerjia di'ak liu entre ezekutivu, entre governu, liuhusi ita-nia lideransa Primeiru-Ministru Kitaur Matan nian, ho parte ita-nia Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta, no nia ekipa tékniku sira. Governante ne'e mós afirma, liuhusi akumulasaun ida-ne'e bele lori duni rezultadu no sinál relasaun institusionál metin ho órgaun soberania. Reportajen Selviana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.